This is tea, a tea tree or bush, and this peak up here is where we're heading to. He thinks he's found a shortcut. He's going a different way.นี่เป็นชาด้วยชามันจะเป็นชาแก่ชาแก่เมื่อกี้เป็นชาหมึกชาอ่อนนี่ชาไปนึ่งหมักไว้นะอันนี้ไปทำหมอนชาถ้าเป็นยอดแก่ของมันมันทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับชายอดอ่อนของมันเป็นชาต้มก็ได้ยอดแก่ของมันทำหมอนชาอร่อยไหมครับเป็นอร่อยเหมือนกันหวานไหมหวานแล้วยอดแบบนี้ก็เอาไปทำมีดอกไม้ด้วยมีดอกของมันนี่เอาไปหมักไว้คนนึงต้องหมักไว้นี่ตอนนี้ชาวบ้านได้ปลูกใช่ไหมนี่ปลูกครับไม่ได้โดยธรรมชาติใช่ครับต้องปลูกเองปลูกครับแต่บางคนก็เอาดอกของมันนะไปทำชาต้มก็ได้ครับมันหอมดีครับโอ้ดอกของมันชื่ออะไรครับนี่ชาอัสสัมชาอัสสัมชาอัสสัมจากประเทศอินเดียอัสสัมอยู่ที่ถ้าชาอูหลงไม่มีนะในกระปองปลูกครับชาแบบนี้มีขี้อย่างครับที่ชาอย่างเดียวครับอย่างเดียวอย่างนี้ชาแต่ชาที่ปลูกที่ในคำพองมีขี้อย่างมีทางเดียวอย่างเดียวเป็นต้นชานะแต่ก็ทำได้หลายประโยชน์หลายอย่างครับโอ้ที่นี่สวยนะเป็นพาถ้าลูกของมันลูกใหญ่ๆเอาไปเพาะพันธุ์ได้นะมีลูกมันเล็กอยู่ลูกของมันแบบนี้แหละถ้าลูกใหญ่ๆนะนี่มันเล็กอยู่ไปเพาะพันธุ์ได้พันได้ไปเพาะพันธุ์นะเพาะที่จะปลูกโอ้ปลูกนี่มันเล็กอยู่อีกหนึ่งตอนนะครับลูกใหญ่ๆกว่านี้นี่มันอ่อนอยู่ครับยังไม่สุด
นี่เป็น ต้นตะเคียน ตะเคียนสะกดยังไงครับตะเคียนต้นตะเคียนมันจะมีออกลูกนะลูกมันนกเขาเป้ามันชอบกินครับของมันในช่วงมันจะชอบมันต้นไม้เมื่อกี้เหรอมันอย่างเดียวกันครับต้นที่ต้นข้างหลังเหรอครับต้นเดียวกันครับพันเดียวกันสะกดยังไงครับตะเคียนต้นนี้เป็นข้าวนั่นสะกดยังไงครับต่อดาวเต่าสระอะสระอะสระเอสระเอคอควายสระอียักษ์นอนหนูครับตะเคียนไม่มีไม่วรรณยุกต์ไม่มีเลยครับเป็นต้นตะเคียนส่วนมากเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะต้นก็ใช่ใหญ่ๆมันจะออกลูกเขากระลอกอะไรชอบกินลูกของมันที่ว่าต้นไม้นี่อายุกี่ปีครับอายุ20 100 กว่าปี 100 กว่าปีโอ้100 wow these trees are 100 years more than 100 years old apparently Dakian I'm not sure what that is in English this is the same type of tree we saw earlier I think we're reaching almost at the top of the mountain now. We're almost up to the ridge on top of the mountain, but I think then we're going to have to walk several more kilometers to get to the actual peak. And then hopefully we're coming back down a different way. Pichian said it's a little bit of a longer way, but we can come down around the mountain somehow. So this will be a circular hike. I hope. I'm not sure. I'm understanding about 60% of what's being said. I noticed, obviously my Thai pronunciation isn't quite perfect yet because Vichian seems his answers don't quite match my questions. I don't think he's completely understanding what I'm saying. Yeah, Thai is tricky. This one is also Don Mae Dakian. I'll look that up when I get home. Seems like the oldest forest, the oldest trees in the forest here, they're all Don Mae Dakian. Oh, there's a nice view there. I don't know if you can see that in the picture. But there's a great view of through the trees of the ridge on the other side now. Pai tourก็ได้ครับไม่ยังไม่บนครับพักที่ยอดดอยที่เรือโอ้เจ้ามอเตอร์ไซค์คนที่ตัดหญ้าครับตัดหญ้าที่มอเตอร์ไซค์ไว้นี่มีถนนมาถึงขนาดเล็กๆถนนอยู่ที่ไหนครับ
Yeah. พอประมาณสัก2 ศอก Ah. ขนาดนี้แค่นี้ประมาณได้ อยู่ที่ไหนครับเป็นถนน นี่กำปอง Ah. คนบ้านไม่กำปองเลย Oh. มามอเตอร์ไซค์นี่มาจากทางไหนมาทางนี้ เส้นนี้ครับ เส้นนั่น ครับ โอ้ มีเส้นหนึ่งครับ ครับ ทางมันแคบหน่อยนะ อ่า ถ้าไม่เอารถมาก็เดินมาที่เรามาเมื่อกี้นะ อ่าสวยมากครับ There's a motorcycle track that comes up this far. There was a guy in the coffee plantation just now who was cutting the grass in order to, I guess, to make growing and collecting the coffee easier. This is turning out into quite a long video. I wonder how long a video you can upload to YouTube. I'm planning on putting this on the website. I guess I can cut it into segments. It's a feature movie already. It'll be interesting. I'm taking this video with my N97 Nokia phone. It'll be interesting to see what the quality's like. I guess you can hear me puffing and panting in the background all the way up. I'll stop it there. Well, it seems we've reached the ridge, top of the ridge of the mountain, and now I'm looking over. That's the ridge there. That's the other way along the ridge, and down here on the other side of the ridge, on the other side of the way we came up, this is Lampang Prefecture. We're now going to head back down a little way and then follow the ridge back down again. We have a new friend with us. His name is Dam, which means black. We just passed a rest house for the Lampang Forest Protection Guards. That's this way. Back down this way is Chiang Mai Prefecture. Right, unfortunately we can't see anything because the clouds. It's quite a cloudy day. Maybe next time when we come up here we'll have a nice view back down to Chiang Mai. I think we're at about 1,400, 1,500 meters. Oh, we must be at 1,500 or 600 because down in the village was 1,300 already. So, yeah, I'm going to go on.